Akoizam Nonganba allies aging mihata general Bathokjum Sonia ngasi court ta puthokla matung court na numit taramanga ni judicial custody remand piduna jail da thajin khre Thokjum Sonia ki defense counsel na tharakhiba warol ama court na mathang thagi taramanga da oina khanaragani haikre ngasi accused Thokjum Sonia bu court ta puthorakpa matamda JSC amade CSO singi yamlaba mihut singna court complex ta thomjinduna mihat pade chenaba mioi sing ahakpu cherak piu amade achumba wayan tabiu haiba kholau Laubagaloina, banner kaya paduna Kongjang Junction ki, Panbayabadi, Akoizam Nonganba allies aging Mihata Geneva NSC and IM gi Deputy Counsellor Moses Gonmaisu Ngarang Judicial Magistrate First Class Kwangpok Pina, Numitara Mangani, Judicial Custody na Remand Pikri. Mahakpu court ta putholakpa matamda misi asiga marilena semkiba JSC gi miyoi singna court ki gate ta thomjinduna achumba wayal tawbiyu amadi mihat pade chenaba miyoi ahakpa cherak piyu haiba kholau kaya laukibani case asida chenari ba ahum suba accused NSC and IM gi cadre Stephen haujik fawa police na phaba ngamdri February 13 da Thokjom Sonia na mahaki Swift car da Nonganba chahi nifu mathoi bu puduna chatkraba matungda mathangi numit ta Nonganba asi Kangpokpi Police Station ki manung chanba Changobung Village ta sina phangkibani Mahak NSC and IM ki Deputy Counsellor Moses Gonmai amasong Lub asigi cadre Stephen na Thokjom Sonia ga lautuna dana hatpani haina JSC na maral siri Imphal West District ki Kwakathel Konjeng awang laikai gi laikhidraba Nonganba si laikhidraba pilot AK Langam gi machanopani Manipur da labor praja khudingma akoi gi seso khudingma yam khoi saunar ga lairiba masigi asigum laba asengba achumba justice judge ki site ju puthok pirak traba aduga akoi honorable chief minister ju aina ambukan janna so ai appeal taujari sigumba langla langjin ase chapchaba puthok traba di Manipur gi lairiba punamak na changthalakpa khongjang da JSC magi maigai degi thingjaba su ngamjaroi aduna Manipur miam da hairiba Nonganba allies aging masigi misi sigi matang sida athoba matamda langla langjin puthokpiduna hairiba mayam ama chenaba oiramba suyai adu akhoi ude hairiba Sonia se athuba matamda haidi ma chapchaba mamthokwa dandi do pibiraga khoi saunariba parja adi amadi lairiba khoigi mother ngasi bauda chak chadri aduga magi dead body akhoi laujadri maramdi asengba justice to akhoi pambagi damakta ngaijari sarkar gi site chu ningsingjari madudi akhoi ayo na hojik lauriba report se haidi government gi na achumna tawramba suyai aduba akhoi thajaba laite aduna DSP gi reng da tawhan biba asimase pamjai aduga akhoi NIA da athuba matam sinabiu haibase honorable chief minister gi mafam da appeal tawjabaga loinana ikok do na hanna aina appeal tawjari